Пицундатәи ауахәама аҭоурых ду змоу иҷыдоу ҭыԥуп. Уи ус шакәу аҭӡамцқәа рыҩныҵҟа амузыкатә рҿиамҭақәа рынагӡараан иуныруеит. Аԥсуааи аҳәаанырцәтәи артистцәа инарыгӡоз аинструменталтә, авокалтә, ахортә рҿиамҭақәа ургәалархалон. Жәларбжьаратәи амузыкатә фестиваль аҳәаақәа ирҭагӡаны ф-концертк мҩаԥысит. Иазгәаҭан апрограммақәа жәба. Ахыркәшаратә концерт аҿы бжьтәылак рҟынтәи афестиваль иаҭааз артистцәа 24 қәгылара нарыгӡеит. Сынтәа ҩынтәуп афестиваль еиҿикаауеижьҭеи Чаиковски ихьӡ зху Москватәи аҳәынҭқарратә консерваториа аушьҭымҭа, афестиваль асахьаркыратә напхгаҩы Барас Кәыџба. Иара иажәақәа рыла, амузыкатә ҭынха, Аԥсны акультуратә хаҿсахьа адунеи аларҵәара афестиваль ахықәкы хадақәа иреиуоуп. То, что мы делаем, это вызывает у людей очень тёплые, добрые чувства. И для нас это самое важное. Мы музицируем, да, общаемся с музыкантами из разных стран и влюбляем их в наш город. Для меня, как художественный руководитель фестиваля, наверное, это самое главное, что людям нравится, что людям будет что вспоминать. И хотел бы выразить всем нашим спонсорам слова благодарности и также всем нашим артистам. Без них это было бы невозможно представить. И, конечно же, наших жителей города хотел бы отдельно отметить. Это прекрасный город, и наши жители города, скажем, с удовольствием способствовали тому, что всё проходило легко, да, и, как говорится, и фестиваль, так скажем, работает на город, и город работает на фестиваль. В дальнейшем, я надеюсь, что будет более плодотворное сотрудничество. Пицундатәи афестиваль аҿы ихадаратә хҭысын аԥсуа реквием анагӡара. Иара апремиера мҩаԥысит 2022 шықәсазы. Пицундатәи ауахәамаҿы аԥсуа реквием аҩынтәраан инарыгӡеит. Афестиваль аҳәаақәа ирҭагӡаны ахәаԥшҩы дхызхуаз рацәан. Ус аҳәынҭқарратә хортә капеллеи, Урыстәылантәи афестиваль иаҭааз Богдан Гуиноки, Ермантәылантәи Жак Мартиросиани аԥсуа жәлар рашәа «Ауардын» еицынарыгӡеит. Богдан Аԥсны даҭааит раԥхьаӡа акәны. Аԥсуа жәлар рҿаԥхьа сықәгыланы аԥсышәала ашәа ахьысҳәо сара сзы насыԥуп ҳәа азгәеиҭеит артист. В этом году мне удалось попасть на этот прекрасный фестиваль, и его устраивает мало того, что это мой друг большой Барас, но и прекрасный музыкант, великолепный дирижёр. И для меня, конечно, это большая честь, потому что здесь собрались молодые артисты прекрасного уровня, и это очень круто. Афестиваль абзиабаҩцәа рхыԥхьаӡара есышықәса иацлоит. Иҟан ахәаԥшцәа аконцертқәа рыхәбагьы ирҭааз. Урҭ реиҳараҩык Урыстәылатәи асасцәа ракәын. Иара убасгьы аҭыԥантәи амузыка абзиабаҩцәа. Я в восторге, правда. Мы второй день в Пицунде только с семьёй, и меня переполняют чувства. Мы все плакали. На самом деле стоило приехать сюда не только ради моря, но и ради этого фестиваля. Спасибо большое. Просто потрясающий. Попали случайно, приехали погулять в Пицунду и увидели, что здесь последний день фестиваля, и, конечно, не прийти было невозможно. Эмоции зашкаливают просто, вот как бы такой полноценный концерт уже давно мы не смотрели, поэтому потрясены. Нам всё очень нравится. Афестиваль хыркәшо Барас Кәыџба афестиваль иалахәыз зегьы иҭабуп ҳәа реиҳәеит. Иргәалаиршәеит афестиваль аҿы ишықәгылаз Аԥсны, Азербаиџьан, Ермантәыла, Белоруссиа, Китай, Урыстәыла, Ҭырқәтәыла рҟынтәи амузыкантцәа. Адунеи аҟны аҭагылазаашьа шыжәдыруа ала, еиҳагьы ахәшьара ҭнагоит иахьатәи афестиваль, избанзар аиҭанаиааирақәа даараӡа ицәгьоуп. Уи азын абас Барас Кәыџба ихилшаз абас амузыкант дуӡӡақәа, апрофессионалцәа, да, ииашоуп, еиҳараҩык дара иаҿақәоуп, аха даараӡа ибзианы аҵара рымоуп, арҭ профессионалцәоуп, убри азын џьара гәыхьк умазар ҳәа шәсазҵаауазар, гәыхьгьы сымоуп, абри аԥсуаа иаҳа иазыӡырҩыр сҭахын. Барасгьы игәҭакы здыруеит ибзианы, убри азын исҳәар ҟалоит, абри амузыкатә фестиваль мацара акәымкәа иаҵиҵо иара абарҭ амузыкантцәа излаилшо ала ирацәаҩны аԥсуа музыка еилыркаар, амузыка аҿынтә аԥсуа жәлар еилыркаар, бзиа ирбар, абри ижәлар рҭыгароуп изызку зегьы. Сариа Кәарцхьиаԥҳа, Музафар Астанов, Аԥсуа телехәаԥшра.